Til máls tekur háttvirtur 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Steingrímur J. Sigfússon. Frú forseti, ég held að hæstvirtur utanríkisráðherra hefði betur lagt orðin fyrr við þegar ég stakk upp á því hér strax snemma í gær að hann skoðaði nú þessa greinargerð sína og afturkallaði þingskjalið og prentaði hann upp. Ef hann hefði nú með vitrum mönnum sest yfir þetta, þá hefði hann kannski bara komist að því sjálfur og komist að þeirri niðurstöðu sjálfur. Það er ekki þurft allt þetta til þess að sjá hversu fráleitt óhæfa það er ætlast til þess að þingmenn ræði þingmál með róburði af þessu tagi Alþingi. Ásökunum sem hitta sjálft Alþingi beint í hjarta stað því að það er vegið af sjálfum samvisku ákvæðum stjórnarskrárinnar og eyði þingmanna að stjórnarskráni. Ég vil fá að sjá hvernig þá þessi nýja greinargerð lítur út áður en að ég tjái mig frekar málið að minni hálfu. Úr því sem komið þá finnst mér nú að hæstvirtur utanríkisráðherra slippi vel ef hann vandaði sig við að hreinsa út úr greinargerðinni allt sem felur í sér einhvern áburð eða gildislaðið orðalag aðra þingmenn og slippi þá kannski með svona létta afsökunarbeiðni. Ég hefði ekki logið að þinginu þú. Ég hefði það að hæstvirtur utanríkisráðherra er á sömu buxum, frú forseti. Kallar þetta ekki á neitt, frú forseti? Þetta er vítavert. Svona er að eiga orðaskipti við þennan mann. En auðvitað er hæstvirtur utanríkisráðherra þegar orðin þvílíkur ómerkingur í þingsögunni að það sér kannski ekki á svörtu þó að þeir eru bara beint hliðar upp á mann. Við biðjum þingmenn, háttvirta þingmenn og hæstvirta ráðherra að gæta orða sinna í hvívetna.